Jadi, sapi baputa, Pak, salamo 8 jam. Jadi, tabu tu dikilang, beko diangekannyo jadi sakak. Batutuik mato jawi ko jo tampuruang, Pak. Ambo tanyo ka urang punyo jawi ko. Ruponyo urang punyo jawi ko manarimo upah. Ndak inyo punyo tabu doh. Baa mangko batutuik nan mato jawi ko, Pak? Supayo jan nampak di jawi ko urang punyo tabu magiah pitih ka awak. Acu itulah nasib jawi, Pak. Umua 5 taun didabiah urang. Kok lai iduik nyo bajakan di urang. Kok indak nyo bajakan nyo suruah mamuta kilangan. Kok indak maelo padati. Mujua, Pak, jadi urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Darek nak ka Padang, dari Palembang ka Bengkulu, mangko talambek kami datang, jalan bakelok bakeh lalu. Dari Baso ka Bukiktinggi, jalannyo rancak basimpang duo. Dek lai kito samo mandatang jo mananti di dalam ati, akienyo kito batamu juo. Nan paliang cameh ambo tadi, Pak. Kok disabuik ambo mukie janji. Tapi map ko ndak 100% manuntun awak doh. Nyo kelok-kelok ni ilia mudiak. Sehingga pengurus, panitia lah cameh, tiok sabanta manalepon. Telepon ka dijawek, map ka diikuti. Jadi kami ilang aka pulo. Tapi bantuan Allah, alhamdulillah kami tibo jo di siko. Amin. Ya Rabb. Lai sehat sajo, Pak-pak, Ibu-ibu. Tapi nanti mati juo. Cubolah. Kenapa? Karena kampung kita tidak di sini. Nabi Adam dan Siti Hawa diturunkan ke dunia. Dan beliau dipersilakan nanti kembali masuk surga. Maka di dunia ini, untuk memindahkan orang dari alam nyata ini ke alam baqa, itu melalui proses kematian. Baru nanti tiba di alam akhirat. Andaikan dulu Allah tidak berencana menurunkan Adam dan Hawa, sehingga kita ndak ada yang mati, Pak. Kenapa? Kita hidup di surga saja. Di surga itu kita dengar informasi Allah dalam Al-Quran, "Jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha." Mereka orang beriman itu masuk surga, di dalamnya kekal selama-lamanya. Jadi, kalau Nabi Adam tu ndak keluar dari surga, kita, anak-anak beliau ini, cucu beliau, hidup di surga, tidak akan merasakan mati. Tapi karena Allah telah menyampaikan kepada malaikat, "Inni ja'ilum fil ardi khalifah." Sesungguhnya Aku akan menjadikan manusia jadi khalifah di muka bumi. Ya kan? Kita sebagai khalifah itu diizinkan pula oleh Allah, namanya iblis, untuk mengganggu iman dan takwa kita. Itu ndak sedikit lagi orang yang terjerumus ke jalan yang sesat, apakah itu orang awam, apakah itu pejabat, apakah itu presiden, apakah itu ustad, apakah itu buya. Jadi, buya ko nanti, Pak, ndak sadonyo masuak sarugo ko. Bab itu, Pak Ustaz, ado buya nan tak istiqamah, Pak. Kalau dapek pitih jo jabatan, indak amuahnyo mangecek nan bana tu bana lai. Iko haram ngko, Pak Ulama, iyo haram saketeknyo, cek. Iya kan? Nah, ndak ado, cek. Iko haram saketeknyo, cek. Dalam Islam ndak ada haram sedikit. Iya kan? Subhat saja harus ditinggalkan. Jangankan yang haram. Ah, itu, Pak, Bapak, Ibu. Jadi, ndak semua ulama nanti masuk surga. Ada yang masuk neraka. Alasannya apa? Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Amat besar dosanya orang yang pandai berkata tapi tidak mengamalkan. Na'udzubillahi min zalik. Yang saya hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Paripurna Nurul Ibadah, Kecamatan Gelaeng Raya, Kota Pekanbaru, yang rasanya jalan ke sini ini, jalan rayanya taruih ka Kerinci jo ka Jambi, ya. Beserta seluruh Bapak pengurus yang telah mengabdikan diri kepada Allah mengurus masjid ini. Membangun fisiknya beserta jamaah dan membangun mentalnya dengan adanya kajian-kajian Islam, termasuk memperingati hari besar Islam seperti malam ini. Mudah-mudahan Bapak pengurus dan jamaah semua yang bersinergi dan berkolaborasi dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Kenapa? Menghadirkan jamaah seperti ini ndak suatu yang murah, Pak. Saya ke mana diundang ngaji, ndak ado jamaah tu nan tak rami. Ah, sababnyo tu, Pak Ustaz, karano urang ko sabananyo lah dahulu mandanga ambo mangaji. Karano lah labiah 800 video nan direkam oleh Pak Basirudin tadi. Alun urang marekam nan lain-lain, nan dibajak, nan dibuek TikTok, nan dibuek apo, tu ndak kami tu doh, Pak. Jadi, kalau Apak mandanga ceramah nan asli, durasinyo ado 1,5 jam, ado sajam, Apak cari Ristawardi Channel. Ah, di sinan tu di ma kami mangajinyo surek tu, Pak. Tapi kalau lah TikTok iko sagalo tu lah dibajak urang. Tapi di kami ndak baa, karano itu pangajian. Semakin banyak di-share, semakin banyak pahalanya kepada kita. Dan orang itu mendapat duit. Nan ambo yo ndak lo sanggup magiahnyo pitih urang tu doh. Hanyo cari seseorang jo mambajak video ko. Jadi, kalau Bapak ingin mendengar ceramah utuh itu, cari Ristawardi Channel. Ah, tu kalua beko tu sinan Inyiak Ristawardi. Ah, tu kalua foto ambo pakai jas, pakai kupiah putiah. Nah, nyo itu tandonyo, Pak. Ah, tasurek di bawahnyo, di ma mangaji. Iko anak ambo ko, ah. Asa ambo mangaji ka Pakanbaru, nyo tibo. Jauah dakeknyo datang. Tapi malam kini rupo ndak sado. Nan biaso 12 kamera ko. Nah, ko bara malam tigo kini. Nah, jadi mambangun musajik ko baa mangko ndak cameh pangurus kalau mambangun fisiknyo. Bahan bangunan ndak ado putuihnyo di toko bangunan tu. Angko cameh, Pak. Pitih ado dalam saku jamaah. Cuma dirayu se jamaah ko, baa nak mangaluan infak. Karano nan namonyo manusia, dasarnyo kecek Allah dalam surah Al-Ma'arij, itu pancikik, Pak. Dasar manusia ko ndak pamurah doh. Dasar secara umum, yo, ndak pribadi doh. Secara umum manusia itu kikir. Iya kan? Kalau nyo ditimpo dek suatu nan tak mengenakkan, nyo susah. Kalau ditimpo kekayaan, nyo kikir. Tu secara umum sifat manusia. Atu mangkonyo kaum muslimin, urang Pariaman asa mamintak infak, Pak, sudah mangaji. Atu basidoncek. Kapatang ko kami mangaji ka Pauah Kamba, basidoncek tu, Bu. Hebatnyo urang Pariaman tu. 35 juta pitih dapek malam tu. Iya kan? Ha, ini bapak-bapak, ibu, 34 tu. Nyo bitu, Inyo duduak se di lua tu mandanga kaji. Tapi kalau ka basironcek, inyo masuak. Ndak samo jo awak kabanyakan. Awak masuak ka dalam, aku bagi se 2.000, 1.000. Itu, Pak, nyo ndak, nyo duduak di lua tu, ah, 500.000. 500.000 dari urang sumando awak. Tu urang preman. Jadi, mereka itu suka infak sidon. Bab itu, karano manusia ko samo jo buah manggih, Pak. Jarang manusia nan samo jo buah durian. A bedanyo dek Apak manggih jo durian? Mungkin Apak jawek nan ka dapek dek Apak se, durian baduri, manggih indak. Ya kan? Itu. Bedanya, durian kalau masak, tanpa dijuluak, tanpa diambiak, tangga se tampuaknyo. Jatuah ka bawah. Iyo. Tapi kalau manggih bara nan ka masaknyo, Pak, harus diambiak, dipanjek, diputa. Kok indak dijuluak jo pangalan. Kalau ado dek Apak basuo manggih jatuah sorang, ah, caliaklah, sabalah lah abih ditupai tu. Nah, jadi nan manjatuahan manggih tu, manusia banyak cak itu. Tamasuak di musajik Nurul Ibadah ko. Asa ndak dijuluak, ndak kalua. Ha, itu ibu-ibu. Tapi ambo doakan masuak sarugo sadonyo. Kan lai baisi kotak infak tadi? Lai. A bedanyo jo sadakah? Ndak ado na pitih awak bisa bari sadakah, Pak. Bab itu, galak se awak. Sabab kato Nabi co itu, "Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Jadi awak kalau sampilik kariang basadakah, galak se pabanyak. Aku sudah basadakah, ndak amuah galak, jarang lah bantuak harimau damam se. Bu, yang infak itu apa? Kalau kotak nan di jalan nan cucu ambo tadi, tu infak namonyo. Jan galak se ka kotak tu. Nampak iyo kotak tu lalu di muko awak. Ndak baisinyo. Iyo kan? Ah, dikaruak sakuak diisi. Ah, tu bedanyo infak jo sadakah. Kalau galak awak, ndak baisi kotak tu. Nah, yang saya hormati, Bapak RW, Bapak RT, Bapak Babinsa, Bapak Kapolsek, seluruh para undangan nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang, Bapak pengurus musajik musala tetangga yang hadir di Masjid Nurul Ibadah, beserta pegawai adat dan pegawai sarak, alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Kita doakan niniak mamak kita, alim ulama kita, para-para datuak kita yang membimbing kita di kampung halaman kita ini, berbadan sehat dan berjiwa sehat. Banyak urang sehat, Pak, pi nyo jadi urang maliang. Kalau nyo jadi pengurus musajik, ndak pengurusnyo doh, manguruihan musajik. Ha. Ai nyo nan mamakai pitih tu untuak babini ciek lai. Ha, tu, Pak. Iya kan? Ado nan model itu, Pak? Ado. Masuak tansi, Pak. Jadi, nan korupsi ko, Bapak-bapak, dima-dima ado. Iya kan? Karena apa? Rencana pertama ndak ada itu, Pak. Tapi ketika kita beriprah di tangah itu, nampak pitih, ibilih tibo. Ah, ko kesempatan jadi pengurus ko ang 3 tahun, bisuak nyo piliah lai urang lain, ndak dapek lai, cek. Apo caronyo jolongnyo ka maliang tu, Pak? Inyo kunci kotak tu inyo se macik sorang. Ah, nyo bongka isi kotak tu, nyo masuakan ka plastik lo, nyo etong di rumahnyo. Ah, nan gadang-gadang ko lah di rumahnyo se tingga. Ah, itu, Pak. Akhirnyo urang tahu juo, karano karajo tu salah, masuak pinjaro lo, Pak. Abaralah ka malu awak tu, pitih jamaah nan dicilok. Pangurus iko jan ditiru lai tu ndak? Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Iya kan? Jan ditiru lai tu. Iya kan? Bausaho sajolah awak ka nan lain mancari pitih yang halal. Kemudian yang kami hormati, ibu-ibu nan tingga di bumi Lancang Kuniang. Tapi semuanya kita adalah saudara yang dengan secara emosional, urang Malayu Riau itu sangat kuat kaitan kekerabatannya dengan orang Minangkabau. Karena dahulu Pakanbaru ko Sumatera Tengah, Pak. Saya sudah setiap kecamatan dan negeri ngaji di Provinsi Riau ini. Di Kampar, di Rokan Hulu, itu ada urang basuku Caniago. Jadi mereka itu berasal dari Sumatera Barat. Ada Sikumbang, baitu juo di Bangkinang, di Salo. Itu kan jalan ka kamari tu. Iya kan? Jadi kita ndak terlepas semuanya ini adalah orang yang bersaudara. Atau mangko disabuik, ibu-ibu ko ado macamnyo mah banyak-banyak. Kalau dari organisasi Muhammadiyah, ibu-ibu ko kesatuannyo ibu-ibu Aisyiyah namonyo. Iya kan? Kalau nyo istri polisi, masih dinas lakinyo, tu ndak salah ambo ibu-ibu Bhayangkari. Iya kan? Ah, kalau nan jadi pegawai negeri, ASN, tu ibu-ibu PKK, Dharma Wanita. Iya kan? Ah, kalau ado lo ibu-ibu pakai salendang, nyo lilik se di lihia, tu abuaknyo nyo gerakan bantuak bulu simpai pirang, atau manyo sara-sara lepis sampik, bacabiak di lutuik. Tu baju kaus sampik. Tu nyo pakai buku catatan, ciek pakai pena, anyo turun naiak rumah urang. Itu ibu-ibu karajo di PT Budanir. Ah, tu PT Budanir tu, Ustaz. Badan Usaha Dana Rentenir. Ya kan? Nyo pinjaman urang pitih 40, nyo suruah bayia 45. Makan riba. Ah, salain dari ibu-ibu itu, tu ambo hormati, Ustaz. Namonyo bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa kami tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Aia janiah tapian suci. Urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, urang panggalak jago lalok. Ah, itu ibu-ibu ko, Pak. Apak kalau jago lalok, kan bantuak harimau damam se. Ah, ibu-ibu ko ndak, lansuang galak. Ah, itu hebatnyo ibu-ibu. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai ibu-ibu batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Iyo tu, Ustaz, ambo punyo alasan nan tapek. Ambo tarangan. Di tampek kami, Pak, kurban, kalau awak kurban ari rayo haji, tu minta izin ka urang nan punyo jawi nan mulai didabiah. Jawi nomor 1. Di Masajik Paripurna Nurul Ibadah ko lai korban, Pak? Ha. Lai hadir apak nan ikuik bakorban ka tampek urang mandabiah? Alhamdulillah. A nan apak kecekan ka jawi tu sabalunnyo didabiah? Ndak ado doh. A nan ka tibo kecekan lai. Ambo kecekan kini, ah. Jan lupo ka tibo ndak? A nan ka kami kecekan ka jawi tu, Ustaz, babisiak se ka talingonyo. Jawi tu rato-rato jantan, kan? Ah, tanyoan ka jawi, "Alah babini ang?" Sabalunnyo didabiah. Kalau pandailah jawi tu mangecek, alun lai dak. Umua ambo 5 taun baru mah lo ambo ka babini. Ah, cubo apak bayangan tu. 5 taun lah kanai dabiah, ko lah bara gaeknyo, alun jo didabiah. Ko lah bara gaeknyo, alun jo didabiah urang. Jadi, baruntuang awak jadi urang daripado jawi. Kalau di kampuang ambo di Baso, Pak, nyo suruah ado urang maelo bajak. Nyo buek bajak dari buluah, nyo agiah singka di bawah, jari basi, nyo pasangan ka jawi tu, ajo itu nyo mambajak sawah. Lah bangkak kuduak jawi tu. Nan dapek rumpuik jo aia matahnyo, Pak. Indak ado jawi ko mintak teh talua agak sakali. Bara tu, bapak-bapak, nikmat Allah untuak awak. Kalau di, apo, di Lawang, kalau ado apak urang Lawang, patang ko kami mangaji ka sinan baru ka Musajik Alam. Sinan lah ado kilangan yang dijalankan dengan mesin. Tapi masih ada yang tradisional yang memutarnya sapi. Ya kan? Jadi sapi baputa, Pak, salamo 8 jam. Oh. Jadi tabu tu dikilang, beko diangekannyo jadi sakak. Batutuik mato jawi ko jo tampuruang, Pak. Oh. Ambo tanyo ka urang punyo jawi ko. Ruponyo urang punyo jawi ko manarimo upah. Ndak inyo punyo tabu doh. Baa mangko batutuik na mato jawi ko, Pak? Supayo jan nampak di jawi ko urang punyo tabu magiah pitih ka awak. Acu itulah nasib jawi, Pak. Umua 5 taun didabiah urang. Kok lai iduik nyo bajakan di urang. Kok indak nyo bajakan nyo suruah mamuta kilangan. Kok indak maelo padati. Mujua, Pak, jadi urang. Ado nan tak mua sumbayang, Pak. Mati se lah lai nan tak sumbayang tu. Pado banyak doso. Manusia ini diciptakan oleh Allah untuk menyembahnya. Jadi, besarlah dosanya orang yang telah diciptakan oleh Allah dengan wajah yang ganteng, postur tubuh yang indah, wajah yang menarik, tapi tidak salat. Tidak ada harganya manusia seperti itu. Saya mohon kepada cucu-cucu saya yang muda-muda, peliharalah salat, nak. Ya kan? Pekan Maulud yang kita adakan sebelum kita memperingati Maulud ini, itu salah satu mendidik kita mendatangi masjid dan musala agar jiwa kita dekat dengan Allah. Diadakan perlombaan, kemudian dikasih hadiah. Ini namanya memotivasi. Memotivasi itu bahaso awaknyo, mendorong, memberi semangat. Ini sudah suatu perbuatan yang positif bagi pengurus masjid dan panitia. Mudah-mudahan kerja Bapak mengadakan Pekan Maulud ini juga menjadi amal ibadah yang nanti akan kita bagikan hadiahnya kepada cucu-cucu kita. Ibu, iyo ko ibu-ibu ko bijaksana, iyo. Jadi, kutiko ibu-ibu ko manggulai, lah masak gulai ko, Pak. Dek lamaknyo gulai jawi korban tu, Pak. Pi minta izin ka urang punyo jawi lu. Pak, lai buliah jawi Apak nan partamo tu diabiah diambiak paonyo ciek digulai untuk makanan kita basama melaksanakan pelaksanaan korban? Buliah. Lah abih kuahnyo, Bu, dagiangnyo banyak lai. Babisiak-bisiak ibu-ibu ko, "Ado santan di rumah Uni?" "Indak." Ado ibu-ibu manunjuak, "Ambo ado dama," cek, "kemiri," cek. Apa itu hebatnyo, Pak? Nyo tuka santan tu jo kemiri dek ibu-ibu. Awak ndak tahu doh, Pak. Salamak tu jo gulainyo. Jadi ibu-ibu ko jan apak tingga ndak, kok lai apak babini. Ko ambo nan tak babini lai, bedo awak ditinggaan bini ko, Pak. Lai dapek dek apak pantunnyo? Lai. Kalau indak, indak, kalau lai, lai, jan aniang se. Lai dapek. Ah, bia ambo baco pantunnyo. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabu ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarek aia mato, ka Allah sajo bakaduan. Cubolah dek apak kamatian bini. Ko ambo nan lah mancubo. Mujua ambo diundang urang ilia mudiak mangaji ko. Kok manuang-manuang sajo di rumah tu, bitu sajo takana jo bini ko. Itu kan. Ai, ibu-ibu ati nyo sudah tu sarawa lapang tu mati deh. Ha, jadi dalam keadaan seperti itu, saya divideokan pengajian oleh Pak Abbas ini, ternyata video pengajian tu kecek urang kini, ya, namanya? Ah, viral. Akhirnya diantalah mangaji jauah-jauah. Kan kalau indak di ma ka tahu urang Nurul Ibadah ko indak melalui video. Nah, itu caranya bagi Allah. Itu pekerjaan Allah yang tidak bisa kita bayangkan. Kalau jo kondisi ambo, umua ambo, Pak, ndak cocok ambo pai jauah ko lai. Tapi ambo nyo agiah sehat dek Allah. Lalok tu di ateh oto jo di hotel nan banyak, Pak. Iya kan? Nah, kadang-kadang puta kapalo, kalau baliak dari Riau ko nanti taruih lo ka Sukabumi lah. Tu kalau ndak mati, kalau mati Sukabumi nan sabana lai. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ndak terbayang bagi saya, sekarang sudah 73 tahun 3 bulan. Jadi kalau ado suami ibu sagaek ambo ko maningga, jan ditangih jo, padiah sajolah. Urang lah patuik mati jo tu mah, lah gaek, ya kan? Ya. Ustaz lah patuik jo mati tu, alah. Lah 73, Nabi 63 nyo. Tapi bang ko alun jo mati. Tadi, samusajik lo urang mandoaan. Pak protokol tu maajak kito doaan buya ko umuanyo panjang, badannyo sehat. Amin, kecek urang samo-samo. Iya kan? Tunggu ambo ndak nyo mati nyo dek Allah lah. Ah, mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak panjang lah umua, sehat badan, sehat ekonomi, sehat rumah tangga, sehat anak, sehat menantu, sehat cucu, dan berhasil guna serta berdaya guna untuk agama, bangsa, dan negara kita. Amin. Kemudian nan ambo sayangi anak cucu ambo, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, padang musuah kok datang, pananti tamu ateh rumah. Mudah-mudahan anak cucu saya, remaja putra dan remaja putri, semuanya sehat walafiat. Pataruah gaek nak, partamo jauhi narkoba. Kedua, jauhi minuman keras. Ketiga, jauhi LGBT. Keempat, jauhi perzinaan dan pergaulan bebas. Itu akan merusak tata krama keturunan kita di dunia ini. Kalau LGBT lai ndak baa, Pak Ustaz, LGBT ndak baa doh. LGBT ndak buliah. A bedanyo, LGBT tu laki gapuak, bini tinggi. Ah, tu arti. Kalau LGBT, lesbian, gay, biseksual, transgender. Nah, tu artinyo beda. Iya kan? Jadi LGBT ndak baa doh, laki gapuak, ah, bini tinggi. Bu, lai ndak mangantuak? Lai ndak? Lai ndak mangantuak, ibu-ibu? Batanyo ambo buliah? Sabab ari lah 9.30. Ado ndak nan baru, nan datang ka musajik Paripurna Nurul Ibadah ko, nan baru nikah tadi pagi? Ado? Kalau ado, buliah pulang. Bab itu, "An-nikahu sunnati." Nikah itu sunnah saya, kata Nabi. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Siapa yang membenci sunnahku, tidak dari golonganku. Membenci itu ada beberapa kategori. Pertama, ndak mau menikah. Belum pernah menikah, tapi ndak amuah. Nah, kalau ado pendirian nomor itu, pagi bisuak cari jodoh lai. Kok indak, apak ndak golongan Nabi, ibu ndak golongan Nabi, urang nan tak amuah babini jo balaki. Pi urang kamatian bini sarupo ambo, ko tu alah namonyo. Alah manikahnyo. Bara ambo bergaul jo istri ambo 43 tahun 2 bulan. Lah lamo. Ah, itulah urang lah nikah namonyo. Nan tak amuah nikah sajak bujang, sajak gadih tu sampai mati, indak golongan Nabi. Tu kategori pertama. Jadi, nan ma nan alun jo lai, carilah pagi bisuak. Indaknyo lamar awak di urang, Ustaz. Awak malamar, doa sipuluik gantang. Indak urang manuruik, awak datang. Itu namanya usaha. Sadang caciang, Pak, lunak kapalonyo. Lai ado kapalo caciang nan kareh. Tapi tingga di ma? Dalam tanah, tanah karehnyo lubangi. Kapalo lunaknyo, ko kapalo apak kareh indak babini. Ha, tu. Jadi, nama nan baniaik mambujang, urungkanlah niat tu baliak. Ya kan? Urungkan niat itu. Karena ndak dari golongan Nabi. A, nan kaduo, urang nan mambanci. Apo ko nikah ko? Urang nan manahan-nahan urang sudah nikah dalam suatu cara. Sabananyo urang ko tadi manyangko wirid ko sudah magrib. Lah standby nyo siko, kiro wirid sudah Isya. Anyo lah rindu ka pasangannyo dek baru nikah pagi tadi. Buliah pulang. Jan badoso ambo manahan-nahan. Baiko rekaman ko dikirim ko, Pak. Kaji nan malam ko anyo kirim di Pak Basir nanti. Pi diedit dulu. Iya kan? Ado ndak? Jawablah, jan naniang. Sia ado nan baru nikah tadi pagi? Kalau indak, ndak baa doh. Tapi sia nan kalua beko sabalun den sudah mangaji, bianyo tantara sarupo iko, kito soraki baru nikah tadi pagi. Bab itu, ditanyoan nyo ndak mangaku doh, "Ustaz, lun sudah mangaji," nyo lah lari. Ha. Nah, jadi jan ado nan kalua sabalun ambo sudah. Ambo lah maagiah kebebasan, awak ndak mangaku. Kaji awak tigo sajo, Pak. Malam kini kan kito mangaji Maulid. Maulid tu kelahiran. Nabi tu lahia pabilo? Tanggal 12 Rabiul Awal. Kini ari lah tanggal 26. Nabi nan ma nan Pak peringati lahia? Itu sajo ambo tanyo je dulu. Tanggal 26 Rabiul Awal Nabi ko lahia? Indak. Jadi baa nan rancak, Ustaz? Judulnyo ko kito ubah. Apa tu? Sirah Nabawiyah. Mambaco sejarah Nabi. Untuak a? Untuak padoman kito dalam iduik. Ayat nan dibaco cucu ambo, kelas satu nyo mungkin baru tu, ndak? Kelas satu, kelas duo. Nan punyo anak. Kelas duo sekolah SD atau SDIT. Ha, tu hebat. Nan nyo baco tadi surek Al-Ahzab. Apo bacaannyo tadi? Tidaklah Muhammad itu salah seorang laki-laki bapak kamu. Walakin Rasulullah, dia itu Rasul Allah. Wa khataman nabiyyin, penutup nabi. Jadi kan ado jo awak tapadayo, Pak, nyo kecek urang dirinyo nabi, awak picayo. Karano ndak mambaco Quran. Lah dijalehan dalam surah Al-Ahzab tu, wa khataman nabiyyin. Ado Ahmad Musadek, pelatih tenis, Pak. Anyo keceknyo nabi, banyak lo urang maikuiknyo. Urang nan maikuik ko nan pandie. Ndak mambaco-baco Al-Quran. Iya kan? Lai kan namuah urang Arabnyo, Pak. Urang Arab tu kan bantuaknyo khas lah kan. Mukonyo ko subur untuak garambeh. Garambehnyo tu ndak kasa, ndak panjang, tapi garitiang. Sahinggo urang Arab tu sasuai nyo pakai jambang. Kalau di awak dipanjang nah bantuak bulu kambiangnyo, Pak. Iyo. Karano nyo luruih se ka bawah. Ado ambo tu, ambo tu segi, ambo bajangguik jo, pisah elok se. Iya kan? Tadi ambo cukur rambuik di Pekanbaru ko, Pak. Ambo resah kalau rambuik ambo tu lah manjuluak talingo. Ha, caliak dek ibu rambuik ambo. Ha. Cincin ameh intan parmato, agiah batatah ameh putiah. Tandonyo Ustaz Ristawardi alah tuo, kapalo lah botak, jangguik lah putiah. Nyo ado pantunnyo sado, Pak. Bu! Jadi, kaji awak malam kini sejarah Nabi. Nabi tu nan ka ditiru parangainyo. Kalau kito baco Al-Quran, ciek lai nan manarangkan Nabi, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh pada diri Rasulullah itu terdapat contoh-contoh yang baik. Caronyo bajalan, caronyo bakarajo. Inyo kan pedagang, Pak, caronyo manggaleh. Inyo pemimpin perang, caranya jadi panglima perang. Cara dia senyum, sehingga tersebut senyum anggalak-anggalak Nabi nanyo. Ah, tu nyo. Iya kan? Cara dia mempergauli istrinya, cara dia menarik orang masuk Islam, itu ada trik-triknya. Jadi, semua yang dicontohkan Nabi itu uswatun hasanah. Semuanya patut kita tiru. Lebih tegas dari itu, wajib kita tiru. Jadi, kalau Nabi ko kito tiru, Pak, insya Allah awak salamat. Karano Nabi tu maatur dirinyo jo Al-Quran, Pak. Iya kan? Perintah Al-Quran tu dari sia? Dari Allah. Kalau Allah manyuruh awak maatur diri dengan Al-Quran, batua ndak? Kok ado, Pak, karajo di dealer Suzuki, Isuzu, ado karajo di dealer Toyota, ado karajo di Mitsubishi. Ciek-ciek pabrik tu untuk merawat oto, ado ndak buku pedoman perawatannya? Ah, kalau buku perawatan Mitsubishi dipakai ka Toyota, lai bisa? Ndak bisa, Pak, cair oto tu. Jadi, masing-masing pabrik ada pedoman untuk merawat motor yang dikeluarkan oleh pabriknya, mobil yang dikeluarkan oleh pabriknya. Salain dari Allah, ada ndak yang menciptakan manusia? Ndak ada, Pak. Yang bisa menciptakan manusia, Allah. Maka peraturan Allah itu cocok untuk maatur awak. Kalau kalua dari peraturan Allah, pasti awak manampuah jalan salah. Itu umpan baliaknyo. Jadi, ndak ada bagi manusia pedoman untuk mengatur. Kalau nyo manggaleh, baa caro manggaleh. Kalau nyo jadi pejabat, baa nyo jadi pejabat. Harus dengan Al-Quran. Ado lo urang bapandapek, Pak, negara awak kan ndak negara Islam. Kalau urang Islam mamakai hukum Islam, baa? Ndak baa doh, Pak. Sacaro nasional awak hukum awak, negara awak Pancasila. Baru Aceh yang diberi kebebasan seperti itu. Berapa orang tertangkap berzina di Aceh didera, Pak? Ah, kalau di nagari awak ko kabanyakan, Pak, suruah se nyo bali semen 22 sak. Itu se dandonyo. Bisuaknyo bazina lo baliak. Iya kan? Ah, ini. Jadi, hukum Islam cocok untuk manusia. Karena manusia ini walaupun ndak Islam, yang menciptakannya Allah. Jadi, urang nan terperosok ka nan buruak tu, Pak, karano ndak mamakai paraturan Allah. Kalau jo nafsu awak diadu, sadonyo balawanan, Pak. Kini nan marak judi koa, judi domino bataruah, atau judi online? Judi online. Ado ndak Apak mancaliak di media sosial? Suami polisi, istri polwan, nyo baka suaminyo ko. Tasabab a? Judi online. Bajudi lai buliah dek Allah? Indak. Innamal khamru wal maisiru wal azlamu wal ansabu rijsum min amali syaitan. Berjudi, minuman keras, menyembah berhala, batanuang, itu karajo niniak moyang setan. Fajtanibuhu, jauhkan diri daripadanya, la'allakum tuflihun. Mudah-mudahan kamu menjadi orang menang atau orang beruntung. Judi itu lingkaran setan. Lingkaran setan tu, Pak, nan kalah panasaran, nan manang ketagihan. Ambo sampaian yo, kok ado nan terlibat judi online, nyo manangan urang di bandar tu gak baduo, Pak. Tu paumpan inyo, nyo kalahan 100. Ndak ada bandar judi yang kalah, Pak. Dia pasti menjadi pemenang. Nah, kenapa sekarang orang grosir di Tanah Abang tidak lancar lagi? Jawabannya, uang sekarang banyak beredar di judi online. Ambo kama mangaji ka bank, ka perusahaan, Pak. Dibisiakan dek direktur tu, "Pak Ustaz, tolong kanaan karyawan awak ko ado terlibat judi online." Coba bayang. Bara ka rusak rumah tangga nan ka tibo. Itulah senjata setan. Senjata setan itu, Bapak Ibu, bukan managahan awak salat, bukan managahan awak pai mandanga tabligh akbar. program setan yang unggulan itu memisahkan suami istri dalam berumah tangga. Penyebab yang banyak itu apa? Judi, minuman keras. Keseimbangan akal hilang, iman terbang. Bisa suami jadi pembunuh istri, istri membunuh suami. Karena apa? Karena sudah mabuk oleh minuman keras. Jadi, kalian nan mudo-mudo, minumlah kopi bandrek, nak. Minumlah kopi ginseng, jan kalian mancubo-cubo Scotch, tuak. Kalian pasti berbuat maksiat sesudah itu. Karena akal ilang, iman, iko nan dikhawatirkan dek Nabi 1500 tahun nan lalu. Itu terjadi sekarang. Narkoba lah sampai ka kaki gunuang, Pak. Ndak bisa ditanggulangi, karano ado oknum nan harusnyo manangkok narkoba tu, inyo nan manggaleh. Ambo ndak manyabuik institusi doh, ado oknum nan parangainyo co itu. Di Sumbar dulu, nan ketuanyo bana. Ini, Pak. Nagari awak ko parah, Pak. Ndak baik-baik benar. Baparahnyo, ambo bapantun ciek deh. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai NKRI kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Copak maknaan pantun ambo tu, pantun Minang ko nyo sindiran, Pak. Baa rakyat ka sehat, dokter nan maubek ko nan lah bisa sakik. Nan maarokan diubek ko sia? Dokter. Dokter tu nan banyak sakik di nagari awak. Iko nan maminum minyak sakian liter, iko nan mamakai timah sakian kilo, triliun tu, Pak. Jadi urang korupsi ko urang dangki sajonyo, Pak. Ko untuak dimakan, bara ka tamakan. Ambo kok ado, ambo sudah mangaji ko, apak nan kayo, tu apak basadakah ka ambo 2 miliar. Malakik mati, ambo ndak ka abih tu doh. Pai umrah ambo tiok bulan mah. Makan sapiriang ndak batambuah lai, ndak bisa sabanyak mudo dulu. Iya kan? Dunia hiburan ndak takana lai doh. Karano lah latiah sudah mangaji tu lalok lai. Iya kan? Ndak ado. Nah, kok ado nan ka magiah pitih ambo 2 miliar ko ambo tarimo. Iya kan? Nah, ndak ka abih sakik ambo mati tu doh. Ba mangko Ustaz Kadim man sarupo itu, umua ambo lah 73. Tapi kalau umua 20, ambo baru ndak ado. Iya kan? Jadi apak nan lah sagaek ambo ko, jan diungguak-ungguak jo pitih di bank. Lai tarang dek apak tu. Apak mati beko balangkang samba langkueh, apak jangkang urang nan tingga nan pueh. Ya, lah sampai 4 bulan 10 hari, bini apak mudo baru, nyo balaki baliak. Nikahnyo jo pacar lamonyo. Ainyo menikmati pitih awak nan banyak tu. Awak bitu sajo dari kubua. Bu, lai ndak panek, Ibu? Nan panek tu ustaz. Karano inyo, tapi tatap pasan ko ka ambo sampaikan. Iya kan? Nah, jadi kalau kita meniru Nabi, pasti kita meninggalkan maksiat. Maksiat itu membawa kemelaratan. Rentetannyo banyak. Nan mudo lah, jan bergaul bebas. Pernah terjadi di Sumatera Barat, anak SMA berpacaran bazina. Ya kan? Bazina tu hamil. Nyo kecek lah dek nan hamil ko, "Da, ambo hamil. Nikah se awak lai." Ternyata yang laki-laki belum siap nikah. Anyo bao pacarnyo ko raun nan lah mangecek nan hamil tadi. Anyo jarek jo salendang, Pak. Taulua lidahnyo, mati. Satahun katahuannyo, Pak. Satahun, Pak. Polisi menyelidiki. Tatangkoknyo. Sampai sinan lah bara dosonyo, Pak. Pertama, dosa berzina. Yang kedua, membangun dalam rahim pacarnya anak zina ko taniayo nanti ko, Pak. Kalau nyo iduik. Kalau nyo iduik, baa mangko taniayo, nyo ndak dapek warisan dari ayahnyo. Yang menikahkan ndak boleh ayahnya, harus wali hakim kalau dia perempuan. Itu bahaya dari zina. Jadi, kalau kita sudah mampu menikah, menikah, jangan berzina. Menikah, menikah tu manyanangkan hati, sakinah. Ado urang laki bini nan cameh bergaul. Sudahnyo nikah tu, ndak kalua-kaluanyo di kamar tu, agak 3 bulan, ndak ado urang mancurigai tu. Sudah nikah tu lalok se nyo 3 bulan. Kan ado di kamarnyo tu kamar mandi. Hanyo sinan se mandi taruih. Ndak ado kalua-kalua. 3 bulan. Ndak ado urang mancurigai tu. Tapi kalau ndak istri kita, kita cemas. Jadi, sudahnyo bunuah lah satahun sudah tu katahuan. Masuak pinjaro. Kanai seumur hidup, Pak. Seumur hidup dia dihukum. Nah, tu camehnyo dalam pinjaro tu. Seumur hidup, kapan ka kalua, ndak ada. Ah, kecek iblis leh. Partamo iblis mangecek tadi, bapacaran waang. Bao pacar angko raun ka nan langang. Tu ang bazina. Kini pacar angko manganduang supayo jan manggaduah, bunuah se. Alah taukum, kironyo kanai saumua, ah, kecek iblis leh. Rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan, rantak galanggang nan ka usai. Sekarang kamu ndak ada harapan lagi, rancak bunuah se diri. Nyo gantuang dirinyo di kamar pinjaro tu jo kain saruang, Pak. Coba bayangan, bara rentetan doso, ya kan, yang dibuat karena godaan iblis. Seorang doktor, guru besar, membunuh istrinya. Coba bayangkan, hebatnyo iblis. Untuk apa pendidikan setinggi itu, bini dibunuah? Pado bini ko banyak jasonyo ka awak mah, Pak. Ya kan? Ah, jadi kalau kita ingin selamat bertemu dengan Nabi di surga, tirulah perangai Nabi. Pak, Bu, mungkin ustaz lain lah acok jo manyampaian. Ada orang orientalis, bukan Islam. Dia mengarang suatu buku, dari 100 tokoh yang berpengaruh di dunia ini, yang berhasil, dia meletakkan Nabi Muhammad di nomor wahid. Nomor satu, Pak. Inyo ndak urang Islam tu doh. Kalau orang Islam yang menyusun itu, dia berpihak kepada Nabi Muhammad. Tu namonyo manggigik gadang ka dalam, baragiah gadang ka awak. Cakak kampuang di paga kampuang, cakak nagari di paga nagari. Lah biaso tu. Ini orang di luar Islam yang mengakui keberhasilan Nabi, dari 100 tokoh, Nabi nomor satu. Ado urang Indonesia, Pak, takana dek Apak namonyo Arswendo. Tu masuak tansi 5 tahun, Pak, karano mahino Nabi. Nyo latakan Nabi nomor 12, Soeharto nomor satu. Hebat lo Pak Soeharto dari Nabi. Tu manuruik Arswendo. Akhirnya dia masuk penjara. Jadi Nabi jan jo cubo maino-ino, ndak kini, bisuak awak pasti kanai. Kenapa? Nabi itu kekasih Allah. Tu kemarin saya lihat, Pak, seorang yang sedang bernyanyi, sudah tu nyo cabiak-cabiak Al-Quran, Pak. Langsung tampeh mati. Kalua ulek dari lidahnyo. Menyobek-robek Al-Quran. Ya kan? Jadi kita orang Islam, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau tidak mengikuti Nabi, hukumnyo ciek sajo. Awak dituduah di agamo awak munafik. Kenapa munafik? Kita mengaku Nabi, tapi ndak diikuti Nabi. Nabi itu salat yang dengan yang sunat, Pak. Yo ndak katalok dek miriang nan wajib sajolah. Nan wajib kan limo waktu sahari samalam, Pak. Ah, itu jan tingga. Kalau Nabi ka ditiru, Pak, Nabi 45 waktu sehari semalam. Jadi banyak salat sunatnya, sampai bangkak kakinya. Apa kata istrinya? "Ya Rasulullah, engkau kan sudah dijamin masuk surga. Untuk apa beramal sabanyak itu?" Karena prihatin dengan suaminya. Kalau ka awak datang urang model itu, "Oi Ristawardi, kamu sudah dijamin masuk surga, jan banyak-banyak nak salat sunat lai." "Oke, malaikat, bisuak ambo jo salat-salat subuah ndak sato lai." Tapi Nabi tidak, semakin dijamin, semakin banyak ibadahnya. Ah, itu Rasulullah. Iya kan? Indak ka sarupo Nabi tu awak, Pak. Sampailah kita sampai menyampaikan kepada generasi kita, generasi pelanjut, 20, 30, 40 tahun yang akan datang, yang akan menjadi Bupati Riau, yang akan menjadi Gubernur Riau adalah anak-anak kita ini. Kalau mentalnya telah rusak oleh narkoba, telah rusak oleh minuman keras, dia sudah melakukan pekerjaan yang tidak benar, itu nan jadi pemimpin nanti. Garam abih, samba ndak lamak, arang tandeh, basi binaso, talambek mangadang, lambiak matah, suruik ka bareh nyo tak namuah, dikatoan lontong alun jadi, dikatoan nasi alah luyak. Ba mamakannyo. Lai bisa lontong dimakannyo samalado? Bisa doh. Lontong tu harus pakai kuah. Ado kecek lontong, nyo alun jadi lah. Dikato nasi alah luyak. Ah, begitulah kalau generasi sudah rusak. Begitu juga anak-anak kita yang perempuan, Bu. Jangan dibiarkan dia bergaul bebas. Ado lo ibu-ibu ko nyo palapeh se anaknyo, "Mak, yo, awak ka pai bakemah yo, Mak." "Kama?" "Ka Danau Bengkuang." "Jo sia?" Ko laki-laki padusi? Laki-laki, a kecek amaknyo, "Pailah, Nak. Bao tarason gayo, ari dingin." Tu pai lo nyo ka abaknyo. "Bak, awak ka pai bakemah, Bak." "Jo sia?" "Kama?" "Ka Danau Bengkuang." Apa kata ayahnya? "Saya ini kan tokoh masyarakat, Nak. Kalau kamu berkemah dari SMA, itu ada guru pendidik. Kalau dari kampus, ada dosen pembimbing. Itu dalam rangka menambah mata pelajaran. Ayah akan izinkan ini. Tapi kalau kalian dengan pacar kalian pergi bakemah jauah tu malam, saminggu lo sinan. Payuang kalau lah tagajai pasak, Nak, indak ka kambang-kambang lai, kucuik apolah ka gunonyo." Payuang tu kalau ari ujan kan dikambang. Kini pasaknyo lah tagajai, lai namuahnyo dikambang? Indak. Kok kucuiknyo a gunonyo lai? Acu itulah anak gadih, kalau sudah tidak perawan lagi sesudah nikah. Iya kan? Sabalum nikah nyo ndak perawan, lai lah bazina lu. Iya kan? "Jan pai lai, Nak," kato ayahnyo tadi, yang tokoh masyarakat. Lansuang ibuknyo mandamprat lakinyo. "Rupo apak ko takuik di bini. Padia se lah dah, uda ndak lo mancubo mudo dulu mah," cek. "Biasolah," cek. "Nyo kalau baraka nyo sekolah tu," cek. Alah itu se kecek laki. Ya kan? Jadi, karano lost control, dipadia anak tadi bakemah sapakan. Kiro yo lah lain nanyo karajoan. 2 bulan sudah bakemah tu nyo mutah. Banyak terjadi sekarang. Makanya kalian cucu-cucu ambo yang telah sanggup berumah tangga, mato pancarian lah ado, segera menikah. Jangan berpacaran. Kecek Ustaz Samad, bapacaran ko samo jo kredit Honda, 10 tahun mangko sudah. Alah pucek jo gulai kalio ko dagiangnyo, karano kuahnyo lah nyo minum jo. Atu. Jadi kata Nabi, segerakan menikah. Karena apa? Menikah itu tiga, Pak, rentetannya. Setelah nikah, sakinah. Baranak-ranak, mawaddah. Lah gaek-gaek, rahmah. Nah, terakhir, ambo mamakai baju seragam PT Berkah Utama. Itu suatu travel umrah nan ado di Kota Pekanbaru, cabangnyo itu aponyo di Sumbar, pusatnyo. Jadi, kami sebagai anggota kehormatan, ya, akan dibawa oleh PT Berkah ini tanggal 6 Desember tahun 2025 ini, berangkat tanggal 6. Kalau ada jamaah Masjid Nurul Ibadah Paripurna yang ingin berangkat bareng, nah, dengan Ustadz Rista Wardi, nyo kan berangkat bareng lo kini namonyo. Mendaftarlah di PT Berkah Umrah. Mudah-mudahan kita bisa berangkat bersama. Doanyo ambo sehat yo, Bu. Ambo doa ni, Bu, jo Apak masuak sarugo sado. Sempat lo pai umrah jo PT Berkah. Dan diberikan oleh Allah rezeki yang berkah. Anak laki-laki yang saleh, yang perempuan salehah. Rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Dan dekat selalu dengan Allah. Terjauh dari sifat-sifat yang tidak diredai Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.